Do you ever wonder kung nga alain-lain ang lingwahe sa Negros Island? If you think about it, Sagay, Cadiz, pa south, mga Bacolod, Binalbagan, Hinigaran, they are already speaking in Hiligaynon or Ilonggo, 'di ba? Pero when you go to sa south, sa North Tuglega part, no? When you go to the south, like Escalante, San Carlos, 'di ba? Mga Dumaguete sa Oriental, they speak Bisaya nga lengguwahe. Why is that? What's the explanation? Lately ko naman lang din-realize ang explanation when I watch Dr. Felipe De Leon's interview sa The Filipino Story nga Facebook channel. Ang explanation ni Dr. Felipe De Leon that blew my mind and made me make sense of it all is that the mountain divides, the water connects. Again, the mountain divides and the water connects. What does that mean? It means kung may bukid sa inyong lugar, this bukid actually divides the people from here to here. Nagiging nagiging sagabal or baral para hindi mag-communicate ang people. And then, the water actually connects the people. Anong bukid nga nagpa-divide sa Negros Occidental, who are Ilonggo or Hiligaynon speaking people, and nagpa-divide sa Negros Occidental versus Oriental, who are actually Visayan speaking people? Ano nga bukid? Dakanlaon. Ang mountain ranges sa Dakanlaon. So actually, because of this mountain, we spoke a different language. That's why sa Negros natunga ang mga tao, no, kung Negros ni ang diri Hiligaynon speaking people, ang diri Bisaya speaking people, because the mountain divided us language wise. And how did we get the language that we have? Sa Negros Occidental, anong isla ang nagaatubang sa aton that connects us through water? Iloilo. Who speaks Ilonggo? Anong isla ang nagaatubang sa Oriental that, made them speak Bisaya? Cebu. 'Di ba? Sir De Leon pointed that out when I watched his video, and that make perfect sense. 'Di ba? So the mountain divides the people, the water connects the people. So kung anuman ang lugar nyo nga makakonect nyo sa tubig, almost always parehas ka mo na da lengguwahe. Pero kung sa bukid ang naga-divide sa inyo, laban-laban, lainay ka mo na da kultura, biskan isa pa ka mo ka lugar.